O folofa ma whatalofa atu tātou singa whono, talofa lava. Whaftai le au whainga luenga le atua i lunga whata nei, sunga i le suipula tātou a onga ia whalupolu, mo le whawhelo inga o le awhia, e maise ia le tātou maftanga. Whapena fōi i tāro sanga whaptoan, mo lia sunga i whaiwhi au, pasa lau lii, mai o le vi inga lea, mai whaftai le atua, le stai au fōu, ma stai au manuia, i le ala whai mai o nuu man a inga pele o le atua. Ao le whaia ia sau whaamtalanga e whaatatau i le autu ma le launga whaaptoa nei tai au. Ia te au le nganga whaafatai i le atua. Le ola ma le malos. Ma whai o na tuina mai le li e whaawau ai pēr whai ngā malanga ma le ngā luenga. Ia a o tātou whaatari le fio mai o ke riso. Sili na whaaftai le sunga te taimta ngā luenga, ma le au whai ngā luenga i whai whi au, whale tua, whai a onga ma so svaenga, i le taimi sa whatei nā tuailo o tangata i lumo no whali ma malu le tua, a o whia ngai ma mai ma whai ngita. Langona lava fo i le tasi e mori atu i le kalesia i Amerika Samoa, o e sa mantuaina lo tangata ma talo sia i lumo le atua, o la o tau talo le nei, ua whaalo aloa ai le atua le ola ma le malos, ma au na pēr mo ia mai vi ia ma whaaftai a le li. Le anganga whaaftai muli o te whaaftai a sunga pasaro fetu, ia ma le ainga to ina mai pangopango le lato msi i mai ma sia whai whi au lun fale, whapena fui sunga pasta vine ma le maftanga tina mai pangopango, sa matou mafuta ilo fale, i waweao, ia mawhai ni tāru sanga whaaptoa mo au ma langona ma o lunga lea. E le i titi a te au le nganga whaaftai, e le ngata mo au, sa outuk tāru sia, a le ngā luenga pa ia le atua wa afuai, o na tātua ulia mai, le nei usunga whono mātango whia luafe, se whono maleiva. Tau ia ngā alofa mai le atua, whaamanuia mai le atua, au tātua sangai, malona whina ngalo pa ia, i le nei tai au. Tāru tālu. Alofa mai a oe le li i le whaitawina o lau fionga. A vea o se whaamunianga mo i mātou. To e tapue nei o mātou o langa au auna, o mātou o langa tāpuai, a o mātou whaatali pēr mo lau fio. Whaamunia mai, whaamuli mole le li. Amen. O loo turi matai pēr lewa ai, i le usunga whono lua afes fumareiva e whaatau i lona autu, ia tā ofi mau pēr. Tā ofi mau pēr. Mana tu natu pē ai sea nā laina o orto whār komiti. Ai maise le teitei whono ma le ainga, o e sa latu wawa aia le autu mātango fie, e pē ona whaafoe ai le usunga whono lua afes fumareiva. Ia tā ofi mau pēr. Ta oto mai fasili ia ta. O la la le mea tā ofi mau. No wa siasi mai na wa tau le ie le lumo le tātou farsa. Fai maritala ale au whainga luenga sai ai. Tā ofi a pa whaiso wa e luma. Au tu ale mo mata ngā luenga whai au. Aina wa unofo fale ie mo tilo i tai le fale ie o le utolvou. Na o vai atu e sunga vine tā ofi la pawhai ai a e sunga tui. Whapesoli. E whaulinga mai la o le paanga o tusa o luma matua o le tilo i awala lea. A whai o tā ofi lea le tātu tu manatu i ai. I sera. A o langona ma o lunga nen whata otor komiti ma le usunga whono. Tā ofi mau. Tā ofi mau. Tā ofi mau la. Momua. O lou whātua tuanga i le atua, e ta tauna matua mausali. Tā ofi mau. Lou i loa o le atua. Tā ofi mau. Lau tau tinonga i le atua.
Ta ofi mau, lo o langa wha maoni le tua. Ta ofi mau, lau au nanga i le tua. Ta ofi mau, le wha moe moena mo le tua. Pe a o le aso e toe fio mo Yesu. Amen. E leiti oa le apostolo Paulo mo mua Timoteo mta koe ono. O loo iei foi tau foi poes fuma wha. O loo wha pera apostolo. Ia e ta ofi i le neipolo inga ma le lepo na, ma ia le matau le anga inga, se ia o i le aso e fio mai ai, se ia o i le aso i le whaali, mai o tato li o Jesu Keriso. O le mele au mai le apostoli nei. O lana whaamtalanga i lona usa au nau Timoteo, Timoteo, ao e fisa ngai ma le ekalesia, fai le ngā ruenga, ta ofi mau polo inga, ma le lepo na. Ma le matau le ngaina. Se ia o atu i aso, e whaali mai e tato li o Jesu Keriso. Ora ngona ia tato tawai ai. Ai se ana laina au mai e apostolo. Ia foi tau ia whaatau, i lona usa au nau Timoteo. Tale o Timoteo e pu wasfam talanga te fia au mai a moia. Malanga lona lua Paulo, l'apostolo Paulo. Na fetai ia Paulo mo Timoteo. I le nuula o taipe a o anga i atu lana whainga malanga la nasi singa lona lua i taipe malusa. Fetai ai ia Paulo ma Timoteo. O leftai ina. Na tuli mata ia Paulo o tangata o Timoteo e se ala na ai ia Timoteo mo na winga. A o na savali, a o na tautala, a o na launga, a o na o na tautia le ai Paulo. Wa fo tamale o Timoteo. Na tuku mo i tonu o le kalesia. Na tuku mai ni o na matua, o lon tamā, o le eleni, o lon tina, o le utaia. Na wala au wina aira le e whai maso. E mōri mau mo le atua ma lona lava fina ngala. Whamelo tala la apostolo. I le lua Timoteo mtapu mo mofe kweli. Ua o mana tua Timoteo lo tua maoni o ato e. Sa ia ia loyo tina lo tina, a toa me e unike lo tina. Fai mai tala l'apostolo Paulo, o mana tua. Mai lava il tina lo tina, mai lava il lo tina, o lo o langa fa maoni, o lo o langa fa tua i le tua. O lo o langa e le nofo ai. O tangata e maa ele ngā i le atua i me uma. Pai me roa tala se koe uma. O le mea lea o te whaamanato atua i ato oe, Timoteo i ato e whaamumu le mea lofa le atua. Toe whaamumu le mea lofa. O le tāu fi mau o Timoteo i whaamai alona ainga. Na o ao e tina alon tina malon tina. Ta ofi mau ia o ngai whaatau le atua mon finngaro. Ta ofi mau le iei tono loto. Na mafu o en whai mai whamtalanga l'apostolo Paulo. Ua o mana tua lo whaatua tua. O oe o tangata e whaamaoni. E afua mai lo ainga. Toi whaamula ia lo mea lofa. Ta ua foi l'apostolo Paulo. I le momoti mo tau tau pe wha. Na alu na whaamanatunga ia Timoteo ngā ruenga. Ai na ia tūsia ni tau pe wha, na ia whaamatala i lana au auna. A o lo tau tino mai e le anganga, e o ese nisi i le whaatua i tau sanga a muri. La tau te whaalongo i anganga e whaase, mamata upu o te mona.
Ma na ia le whautuanga al apostolo. A whai o langona lea ole au na o paule whaataulo nā tari i whaanganga o Timoteo. O le mafuanga le na tupu maola ai nei tangata ngā ruenga le atua. Le ai se loto whaavaivai. Le ai se fefe. E le ai se maa. Tā ofi maulo na iloa e whaatau. I le mata upu na o ngai o ielon ainga. E whaatau le atua manan whaortanga. E whaatau le atua manan ngā ruenga. Pau tō wawa ai i le whai upasfuru. Mo moti mo tiam tau e whare o te iai. Al whai upasfuru. Awa o le mea lava lea tātou te ngāru e ai. Ua upulanga ina mai ai fo i tātou. Awa tātou te wha moe moe i le atua soifua. O ia o le whaola o tangata uma. A e sili lava. O e ua whaatua tua. Na ngona ia o whamtalanga la apostolo. Pai mai lo fai po sumalua. Aua ne ino se tasi i lo tau lea. A ia fai o e mawha o ie o whaatua tua. I upu ma le amio, ma le alofa, ma le loto, ma le whaatua tua. Ma le lenga o ia. Wa ila ilma na ia te lo whamtalanga la apostolo. Amene le kalesi. Te le ilopo tatu i nei po isa se mea o tō iai. A whasanga inga i ala apostolo Paulo, malona tali i whaleanganga, e ta puinga le o langa ma i ta ofi mauro na i loe whaatau le atua, o lana awa unanga i le atua, o lona ola whaata tua i le atua, o lona taritonunga i le atua, o lona wha moe moenga i le atua. A whai e te maawai i le Ioane, Evangelia Ioane mtapu e ono. Tolu mea ta ua ia e maawai atu e le mtapu le ono tusi Ioane. Mua na whawhanga e Yesu le moto tangata. Whai mai i le tu pālawa i o tāne lima afe le whaitaulia whawhine matamaitiro no winga mtuatu o tele lava. Lua o vaenga le tau tala i aile Ioane mtau pue ono. O le savali o Yesu lunga le vai, ai whaate ia lona uso o le tuturo mai mwhememe a. Ai na alu lava Yesu msavali mtau nuu va. Tolu. Whai mai whamtalanga ua muli a te ia le moto tangata. O le whaia Yesu o vavenga ia malang savali, na taulai ele moto tangata muli a te ia. Nofo Yesu ma o. Wha amatala. Wha ailoa atu le fina ngalo le atua. Na oso le mai a tangata. A wafo. Ua se ngia o lato mauri mea vai ai. Ma le wha maala mainia Yesu. O ia o le a reto o le ola. Pai mai no le fesilia tangata ia Yesu. Sa se mea mātou te whaia. Ina ia mātou ngā lulue ai le ngā luenga le atua. O le whasili lea le moto tangata. Sa se mea Yesu mātou te whaia. Ina ia tu mauma ia mātou ngā lulue ai le ngā luenga le atua. Pai mai le tali Yesu e pu ar tali Yesu. Ia outou whātua tua ia te ia o leo au ina mai ia. Ia outou whātua tua. Pau arota. Ai te ua whi nau le moto tangata. Ma whailo mai a Yesu. Se a se whailonga te whaia mātu te waai atu iai. Ma whaatua tua ai i ato. Se a se whailo. Te ilo Yesu. I aso na mua sa whao ngai o mātu ka mā le mānai me le langi. Ma Yesu le ai. Le ai. O le mānai le nā mai le langi. O le awe to ola nā mai lo ta mā mai le langi. Mo o tau. Ai whinaua. Whinau Yesu o ia o areto e ola. Ai lem whaia. Tal noa ma va ai pesa se mea la tutte. Whaia mertala Yesu. Au whaia tu ia tautou. Wo tau va ai mai ia tau. Ai tau te le whaatua. Tau te le whaatua tua.
O lona winga, e ese ale i ei te tono si o manga, e ese whaalongo i tala al whaortanga, ai le ai se whaatua tua ma se iloa le atua i o lato loto. Il tusi lava le yone mtau peona. Whaafitu le leinta o Yesu le upule. Ola e whaabau. Tau te ngāru lue i mea aie, o mea aie pala. A o mea aie tū mau, e tū mau ai au tau le ola e whaabau o au le. Pai koe fast food. O le nei foi le fina ngalo o le awina mai a. Ia maua le ola e whaabau. Lona winga o le ata ato o le fina ngalo le atua. O le taita i atu leo tātou, i le awala e whaatali, i le aso le li, i le fio mai o le atua. A tau te sila fia lau tōu le waenga whai pe whaasu marfitu. O le whaatua mai i a tau pe o le upu le tau la e lau ai. O le whaatua mai i a tau, o i a te ia le ola e whaabau. E te o a tātou wāba ai au tū lea tātou te tiro ne iai. E whātatau le tā ofi mauro i loa o le atua. Tā ofi mauro whātua tuanga i le atua. E mauti noa. E leo se mea e whaalea ngā aina o tātou tauti ngā i le li. E ui a la ia whaamtalanga ume whātau. I le ata o le atua me whaelo ai ngā tō ia i tangata. I le me whaolanga whaamnatu o le ola e whaabau. Ai le tu ia I lava langona musua. Langona whememe ai. Langona whewhe. Langona le ai si whamoe moe. E tu mau pēa lava le motu tangata. Mai lo Yesu. E whatu tala le ai o ese tangata. O ese atu le vaena. O ese atu le veang whamana tala Yesu. Whetala inga Yesu. Tu tira fia u tōra uso. O ese tangata. O au tōfo. Au tau fio ese foi to tele fa longo tala fa tau fa tanga ale tua. O ese mau to. La fo tala peteru liti. O ai a mato wo ia I Kristo o ai a mato wo ia olo ia te upula. Upula ola. Fe a mato wo ia. Mausali lo la tu tau fi mau le va la to mai su Kristo. Te lo taimi tatu tai ia fa fitau ni mti ngalo langan. Ia matatu tilo atua I le awala manu onga o le atua taun tatu mna mia. Tusi le o yuta. Sei ave lo tuspa ia tusi yuta fa mole. Tusi le o yuta. Tolu Ioane yuta loa fa alinga a. O le mea le fa lama le apostolo yuta nei. O lana tusi. E tusi mo tangata umalava. O ena leo ina ele atua. O ena whapa ia ina ele atua. Ma ena bala awina ele atua. E tolu a mea tatu titilo iai. O le tusi tangata whapa ia ina ele atua. O tusi tangata leo ina ele atua. O le tusi tangata na bala awina ele atua. Whai mailo le whamtalanga. I le whai upe tolu. Sei fai taula ato fai peto, fa mole mole. Malo. Aftai ala un sai mai mane. Tau fai tau ina tato mau. I le whaai ungo le mau olo I eitau talanga le apostolo. I auto wha malo losi ona fi nau mo le wha tua na tu ina mai wha tasi lau pa ia. E lo sa isi a mea tau tala ai le apostolo. Tangata wha apto le atua e te tau tato wha malo losi. Fi nau mo le atua mo fina ngalo. Fi nau mo le atua mo ngalo venga. Fi nau mo le atua mo whaortanga. E tele le ata le tata kumane. Na uman whai whamtalanga la yuta. So lolan tala whai pe wha.
Whai mai whai pue wha. A wā o ane wha le longa o isi tangata, ua lewa whanu mua ia, tu sia o i lātou ia o i le nei lava wha sala. E wha le matau i lātou, ua li ua i lātou le alofa tu nor tātou tua, i le wha mata eito maua, lātou wha fiti i le li e tas, o le atua, o tātou li o Iesu Keriso. Mantua mai la auto. O le mānai o le whamtalanga le apostolo o Iuta. E le ngata i e loe le kalesia, ma tangata whaataritali le atua, e te tauna wha malosi ngā luenga. Whinau mo le whaatuatua, a le mele auto e wha manatu mai Iuta nei, e iai tangata wha leilonga. Nā sis whamtalanga le upule wha leilonga le tia. Tangata le mautinoa, tangata whememe ae, tangata mau solo, tangata ele aiswa moe moe, whai mai whamtalanga, o loo iai tangata whale longa. Ua lewa na ve seo la toi ngoa, ma ua na tūsia, ia o atu i whasala, te le iau mea ia whai nei ato. Atu te lor so o whai koe, lima pia whai tātu tu vaaia. I le whamtalanga ale ala apostolo Iuta. O te fia whaamanato te fo i a tautou, i le mea na utoa, na utou i loa na mua. Se whai taura atou whai umar mau? No whaola inga e le ali i le nuu ai kupito, ai muli ane, ua whaumatia e ia o e na le whātua, o e na le whātua tua. Amen. Maila ia i le sa'o whamtalanga tuspai. Mele le alinga whautua tātou. Tāofi mau lo whatuatua. Tāofi mau. Aua le avanga no fie lo mawhau tangata whale longa lotu. Tu oi pe whale longa. Ao lou lava mautinoanga i le wā oe mana tu tāofi. Le tiofa me tātou tuspai ia. O tātou lo tu whai te tene tātou wa. Pau, wale ngā rue ngā lea sātani ia leanga le tangata. Awane Iesu na wha moe moe. Tau te iloa pēa whai te alu whai pasuma le walu. Ono tātou teimi le ala au whai tau wina ai wha mone mole. E iai i ona aso e ngā tai o tangata, tau emu, o e sa vavali atusa mo lato lava tu ina nau ma le wha ale matau, whai pasuma le iwa. O tangata lava ia ua lato wa, ma vai ese, ua mio wha ale tino, ua le iai lea nganga o le atua. A waila le mana i o whamanatunga le. Mauti no le nei oe. Ta mama te ngā whaiwhe au wharetua toi ina o ai lava toi ngā tangata i tātou. Awane i ngalo i tātou. O tātou sawa linga tātou te owa atasi ma tangata tauemu i le atua mo whingalo. O tangata ia e sāwa wale e tusa mo lato lava tuina nau. E ola tuina nau. Ai milo i lava le mea ila upa ia le atua. Wai mai tala tuspa ia. E ola fo i leo langa wha le mata. E ola wha le mata o tangata ia. O tangata lava ia ua lato wawai esi. Wa mio wha le tino. O le eise a? O le eise a nganga. O le eise a nganga, o le pulea le a nganga. Le a nganga pa ia o le atua. A o tau la whai polus fu, se whai tau watasi whai polus fu. Ia wa ai almani. A o tau la o pele. I o tau watia e ia tau tau, i lo o tau whatua tua, e sili ona pa ia, o le anganga pa ia tātou te, o vi ia le li. Vi ia le atua. Whaftai le taita inga mana le atua. E ui e na whawhati ngalo o le leanga. E ui na whafua, whawhitau. A o tātou o nuu mre a inga pa ia o le atua, e mausa li whatua tua. Ia tātou ta talo, matatalo atu i le atua. Masani no tō whaitauina tōlu yoani.
tusi lea ala apostolo o Ioana. I to ina to tolo. O kaio o tio terifi ma te metiu o to ina. E iei uma te tonu le loto e tas. Ai va ai la pe fam te tala ina le o langa o tangata e ese uma. Fai mai la apostolo Ioana. O o to ina la tusi ne ya kaio le pele. Ya, Yesu taimina e fai tauina lea ma e va ai po awinga mana yo kaio le ya. O kaio o tangata e wha manu i ina lona o langa, i to tono lona ainga. O kaio o tangata e manu ia lona o langa, i to tono le kalesia. O kaio e wha manu ia lona o langa, pe au na halu nu ese. O lona winga, o le ainga, o le kalesia, o nu ese, e manu ia lava o langa o kaio. O lisi me sinita au o langa tangata ne o kaio. O le tangata e soifua malolo ina le lei. A ona ave tala le apostolo. E ave ala tala se o kaio li o mtuale lei o tangato e ina e wha maoni. O to e ina e taula mua i ono tiute. Leisi mea tau lei e kaio. O le tangata e fesoa soani tangata o le kalesia. O le amio le arto ina lea e fesoa soani tangata o le kalesia. O e o iai mana onga whaaptoa e fesoa soani kaio. O e o iai a langona ma maftianga e fesoa soani kaio. Tau le leia lea tangata. O le isi me silin tau le o langa kai. Ava ai le apostolo ma le ekalesia lana whanau. E o whaatasi are toi ina marona ainga. Amen? E au mai tala. E o lava i le whanau a kai o e sava vali i pumonio le atua o vi ia le li. Vi ia le atua i le tangata. Te no whala o e me mawhauwhau. O au kai. Ali tia. Wala na tau atua lo ngona nga ai tino fotono ale la le te lo atua. Malia fo lo lo. O kai o tatou o kai. O tangata e fia tau tua le atua. Ai o tangata le lo no tangata le o te tolifi. E ese fo ba ainga ya te tolifi. Se fai tau la o to fai puiva. Fai tau fatasi fa mole fai tau ya. Ya mal fai po sfulu. Fōringa nā tangata leo tio tarifi. O tangata e fia sili o na langona. E nofo le kalesia o ia orto ina e whaamau o lunga lava na mawhauwhau. E le manatu tutusa ia maisto ina, e le manatu tutusa ia maisto tangata loto. E fia sili, tau te lo le whai maitala aiona. E le talia e tio tarifi. Ia mātou. O lona ui. E o aile au whai ngā luenga a le atua e le talia ina le loto o tio tolifi. Nā te le talia ina le au whai ngā luenga. O le isi vaenga vai o no langa. O le toe ina e ola whaatua upua. E ola whaatua upua. Lasi si upa sui upa whaatua upua pasta tui. Tia. Sawa tia leo te vai pia. E ola whaatua upua lona winga o tangata e olo whaalonga tala. O tangata e ola tamui mui. O tangata e su e tala. Se vai leo langa e ola ni toini. Lua lona wha. O tangata leo te torifi e whai upuleanga. E whai upuleanga tangata o le kalesia. E whai upuleanga leo whai ngā ruenga. E whai upuleanga tangata ese. E le talia e ia la uso. E le talia lona langa. O taimi uma le tiofa me le amtanga e ola fa maulunga e fisili. Amana ala ia tio tolifi. E vavao tangata mai le ole lo. E vavao
O lona winga o tangata fefefe ai. A whai atua te tolifi manorofo a. E vavao ia tangata mai o loto. Ile male vaenga muli o leo langa o te tolifi. Whai mai e mawhaina ia whaate a ina tangata te tuli a se male loto. Oka sole se vai, mtau tio to ina sole. Na te whaate a ina tangata mai le kalesia. Whainga tāle o langa o ne tangata. Le aise wha moe le atua. Le aiso na iloa, le aiso na wha tua. E le aiso na wha moenga. Le ai mi seisi mea. E manatu a tio torifi na o ia lama. Ma fuanga le mao lunga ala na lele ai. Ele o iestio torifi lo. Te no wha mai ma fau. A whai e tau le leia leo langa o kaio, o le wha tua le atua sole, o au lao kaio. A whai e la plapea leo langa tio torifi, o na o le fia sili ma wha maa o lunga ma le manatua lofa i tangata, o au lao tio torifi. Atu te loo tauru e tamata la vau muli lei, o le tama leo te mitiu. Tama leo te mitiu leo se tangata matua, ta la vau pe o tia. A leo langa o tama, whai upu e suma le lua, ua longo le leia te metiu e tangata uma lava. A toa male upu moni uma. O i mātou fo i mātou tia, mori mau iai, ua outou i loa fo i e moni la mātoa. Vaila le nei tala vau mātango whiwa. E le se tangata matua. A whaawasenga to ina i e to toro. E tala vau ara tamale o te metiu. A ora tangata e longo le leia lo na winga e tau le leia la na ngā luenga. E tau le leia na me fai. A au na alu le loto e tau le leia. A au na fai me le loto e tau le leia. A au na alu e siasi tangata ese e tau le leia. E tau le leia lo na ainga e tau le leia le loto e tau le leia tangata ese. Se i men le kalesi. E mawhaina e tūsia le ata. O te mtiu. Tangata e tā ofi maulo na iloa. I le teimina ftoa avei o ia ma tangata o le atua. Ma wha i loa fina ngaro pa ia o le atua e pona iai. Ao tau lai mela o whamtalanga le whai uma. Ia. Tu ia nisi mo whamtalanga. Au te fia wha te palava tātou. I le anganga o le nuu o le atua ma le ratou au nanga i le atua. Le teimi o ne mia un tapu e whaafa mua. O se tala tātou te whaaftaia i le atua, aua e fōringa tātou te wawa i atu i le whamtalanga, ia ai sa i aire te ita inga le atua, i lana e ka le sia po un tangata whaatua. Whaalongo tangata o le sen palata. Watir pa. Ua tūpua lalo na ita, ua ia tau emu, ua le mautonu lona mawhauwhau, e ita i tangata saita. Whaalongo ia i tangata leo tō via o lisi tangata a moni. Whamelo tala tō via i a sen palata. Te ilo le mela e whai e saita o le atu pa. Na sawa la lope oso yai solo. E wala te pole. O le mela ya te pa. O le whaaputunga o taota. O le me siling tāu o talane. O le whasanga i o whaafi tāu le to olua e whaasanga i tangata o le atua. Whaonga te apolo nis tangata le whaasanga tāu tangata o le atua. Au mai manis tangata e whaasanga tāu tangata o le atua. A ato tonu le nu o le atua. O lo o fio ai ova amen. O loo fio ai te inga mana le tua. Whai mai whamtalanga whaupe ono, ua mātua tia le pā, ua whesotai pai, ua o iona vai ruanga le mu, a ua sa loto lava le nuu le ngā ruenga. Sa loto lava le nuu le ngā ruenga. Na ua whaalongo rara uli ia ua amata na mai e arpa. Ua ita lava sen palata. Ua ita whautangata ro tō via. O loa whai tau pulpulenga sole. Te ilo lan me whai. Whai loa tato au tau. Tau mali nuu lo sau tau. Ua fiu e whawhau au wala ia leia se me tupu. Aisa. O loo fio i owa ilo nanu. O loo tause i owa lana e kalesia. O loo malu o tangata i ao le alu.
Tātou whaafitai, whapena le wa ainga ngā luenga te mine. O mea lelei uma tātou te whaia i lea tua ngā luenga. E iai a tangata e whao ngā te apolo e whaaleanga oe. O tangata. E iai a tangata e whao ngā e sātani e whaaleanga oe. Whaaleanga tangata o lo sauni i le fio mai le li. O le mea lai mana yelmu. E lei moe noa ia loto lunu o le atua. E lei moe noa. Ai sa iai le whaare po, o le ale teimi o so wha iai e nuu wha pau sa uta, o la ta pena. To te loa pēa whai te tilo tau. E hati ale pā, ai ala au pena. O lona winga, o le ale teimi e o mai ai wha whitauri, na atu ale pā e whaitaua. To te loa tau. Ma i mau pēa na o teimi o tātou le iai mele, atia. E ati le pā e ule tau ule au pena. Tu te lo te mili. E ati le pā a le lau pelu le. Pā ua leo lau pena. E whai a oe ngā luenga le atua, whetu leni maiti ngā mwhawhita uli o lo langa, a la lawa e mausa lilo loto aisea, le ngā le te whatua tua i le atua, o le ne ia whaia oe. Ma le whina ngalo le atua le tatu te iai. Umi ase taimi e o te sau i tai ao ma au auli. Mo wawa ai to ina ia kina i le tapena ina o lato whale ne. I le la, i le timu, e ia ia to ina ia peto a wha, peto a, e le to tele to ina. E vali ale whale, e whau afa malama, e whai ame uma, e iai mai 99 le to tele. O wha pene. Ma nei ale whale. Ma nei al ngarue. Ai po to tonu le mu loto to ina ia le atua. O le vesili na. To te lore tali no tali. Amen. Ma fua na ngaru lue le la e le o le farsa a o le o farsa. Amen. Ma fua na timu ia ngaruenga e le o le farsa a o le o farsa. To te lo to. O la wa le fa fatai i te mi uma lava i le matuai. O le ngā luenga to ina whaafitai. Kere no pe po le ase loto to ina. A o te whaafitai i le ngā luenga pei o le tala lea whaitau ina ia ne mia. E whetu leni mai tala tangata. A la lawa e whai a le ngā luenga lea tua i le manea. Ma le mauti noa o lo iai lea tua o le fsosan mai. Whai ula au. Whamtalanga i momo te Salonia mta mua. Te fie whaitau ina le maule whai ula au talanga. I le tāua, o le tāofi maupea, o lo tātou whaatua tua i le atua, a o tātou whaatari le aso e fio mai le ri. Mā tau te whaafitai pea lava i le atua, ona o tau uma lava, o lo tau ta ua o tau e a mā tau te tālo, whalonga mai tala la apostolo. Whaipatolu. E leo noa na mātou manatua la o tau ngā ruenga i le whaatua tua, ma le wha maalosi i le alofa, ma le tū maupea i le wha moe i lo tātou o li o Jesu Keriso, i luma o le atua o lo tātou tamale. O le ata le nāra au pa ia le atua. Mana tū o lava o tau i tāra sanga uma. Mana tua o tau i whalesa uma. Mana tua o tau i ainga uma ma fuanga le no a mataila whamtalanga. O te whawhetai o tau mana tua hao. Pe alu whare mai pe o lo ainga i mana tua. Mai o lau le whawhetai. Pe o le tala la apostolo Paulo. Whai mai whamtalanga la apostolo Paulo. Tesalonia. O tau le kalesia e le ngala o tau te talo. E tau le ao ma le po. Moli ai o tau lungo le tua. Aisea. Ona o le ngā ruenga le atua. I lo o tau whātua tua. Ia wha malosi le lofa. Tu mau wha moe mo tātou li o Jesu Keriso. O le atana le tātou te iai. Loto te tele. Wha moe i le fio mai o Keriso. O le manuia le nao tātou. Awana iai se e iai se wha ilong fesili a te ia. Pe iau le langi pe le ai. Ua wala au wina wha aptoa tātou le tua,
ia fai tātou ma la mepa i tono le kalesia, e whaai loa atu na whinangalo. A o tātou maua le ola me malos, se i ho le aso e fio me Yesu. Manuia le sunga whono luafa sun le iwa le kalesia. Amen. O le astari le kalesia i le sauninga lon lua ne fontanga. Ene, tātou te mori whaatasi le whaafitai lana auna. Sunga ia pasta Pilato tautau ia mo le neifo i au mata mo fie. O le nei tai au, whaafitai le auna le tua, tasoi o au sini o le tātou ngā luenga i Amerika Samoa nei. Ia mo le au whiwhiri o le nei tai au, la ngona ai le malosi o loto, e au auna i le tua, e ala nei au whamunia le tua, mwhatumu e le tua, le utu i lana au auna, au alta pueina o ngā luenga i Amerika Samoa nei. Tātou whauina nei vi inga e ala tātou tūlai, ma tātou suina vi inga se lau ono sfulu vi inga o le tua, e whamai aile nei saunenga. fina ngalo le atua, a oina lo nuu malau e kalesia I upu e ola ai. Tu ma waile matu ta ofi mau la ufio. Ola lo matu fatu tua, I le aso e o le aso e te fio mai ai. Tō mai ale manuia ma le file mua oe le li, ia manuia le usunga fono lau e kalesia o nitu sanga. Mai lava ia matu taitai, e o iau tangata e kalesia malava, ia tofu sao I mātou, I le fina ngalo pa ia o le atua e manuia. Wha maangalo ina I mātou ni tai ao, ta lia mai ale mātou lenga e ale lusuafa Yesu. Amen.